Prezidente Konsellu Imprensa presta omenajen ikus ba jornalista Max Stahl nia sinzas iha Sentru Audiovizuál Max Stahl. Kinta-feira semana ne'e, Prezidente Konsellu Imprensa presta omenajen ikus ba saudozu jornalista Max Stahl nia hakdesa nia Sentru Audiovizuál Max Stahl, Benfica, Dili. Hafoin presta omenajen ikus, Prezidente Konsellu Imprensa hateten, Max Stahl sai mestre no ezemplár di'ak ba jornalista sira atu banati tuir nia dedikasaun tomak ne'ebé halo prosesu luta ba ukun rasik an. Nune'e Virgílio Guterres husu atu sai jornalista, aleinde hetan karteira profisionál, tenke iha mós fuan hodi serví ema nia dignidade umana ho di'ak. Mensajen ba jornalista ha'u hanoin, ha'u hatete dehan, Max Stahl nia sai mestre ezemplár ba oinsá ita jornalista sira atu haktuir. Katak Max Stahl sai ezemplu ba ema dehan aten-brani, korajen i kompromisu, nia katak promete an atu serví duni. I depois de tan, nia étiku. Buat tolu ne'e importante iha xave iha jornalizmu. Entaun, ida-ne'e maka mensajen ne'ebé ke Max husik hela mai ita, atu sai jornalista ne'e, jornalista ne'ebé ke aleinde kartaun, tenke mós korasaun, fuan. I tanba ida-ne'e mak nia ema fuik, ema leet ida, nia mai halo kobertura ne'e, to'o nia monu, hanesan nia fuan monu, nia hadomi rai ida-ne'e, to'o nia rasik hakarak hela iha ne'e, no mate mós, ninia sinzas mai atu kari rai ida-ne'e, ida-ne'e katak, ida-ne'e maka fukun loloos ka ou be sentru loloos be servisu jornalizmu ne'e. Sai lian ba ema lian-laek, i serví ema to'o hasa'e ema nia dignidade umana. Ha'u hanoin ida-ne'e mak. Konsellu Imprensa hato'o ona rekomendasaun ba governu atu investe hodi prezerva sentru KMSTL, tanba fatin ne'e sai hanesan memória boot ida, no la'ós de'it patrimóniu istória Timor-Leste, maibé mós patrimóniu umanidade. Saudozu Max Stahl mak halo filmajen kona-ba brutalidade forsa Indonézia iha akontesimentu masakre Santa Cruz, Dili, loron 12 fulan Novembru tinan 1991. Ba nia dedikasaun, Estadu Timor-Leste konsidera Max Stahl hanesan erói nasionál ida, hodi atribui grau kolár Orden de Timor-Leste ho títulu póstumu, nu'udar jestu agradesimentu Estadu ba saudozu nia kontribuisaun iha luta ba libertasaun nasionál. Reportajen Dirce da Cruz, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.